Табышъёс 70 миллиард манет, уже кутон люкет 69 миллиард. Коньдэтлэн сыӵе валтӥсь лыдпусъёсыз юнматэмын нырысетӥ лыдӟемен. 74 процентэз уксё мыноз уждунлы но мукет мерлыко тыронъёслы. Валамон, экономикаез азинтыны ӧжытгес кыле. Но со понна бюджет уг пыкиськы пунэмен басьтоно уксё вылэ. Уже кутыны чакламын сое, мар вань. Кыкетӥ лыдӟонлы федерал юрттэтэз возьмало на. Чакласьком на, 7,5 миллиард уксё ещё лыктоз на, чтобы сыӵе самый направлениосты, социальный направлениосты пытсаны. Со и национальный проектъёсты, со и тырыны, шуом, заработной платаез, и, конечно же, поддержать карыны экономикаез, в первую очередь, шуом, гуртысь хозяйствоосты, со отын тырмыт пока ӧвӧл. Сессиын энергетик юонъёсты быдэ вуымтэослы вузанэз дугдытон сярысь катэз юнматӥзы. Та выллем катъёссы ужало ини Россиысь ог 30 улосъёсын. Удмуртиын закон выль арысен ужаны кутскоз. Таӵе суретъёсты быдэ вуымтэослы вузасьёслы бадӟым штрафъёс чакламын. Нош ваньмон дырез депутатъёс пайдаен ортчытыны ӵекто. Солы юрттыны быгатоз волонтёрство сярысь выль кат. Закон та движенилэсь шаерамы огъя сӧзнэтсэ юнматэ. Со нырысетӥ лыдӟемен кутэмын. Со понна лэсьтӥське, чтобы ваньмыз системаен мед ужалоз шуыса. Асьмелэн али элькунамы кылдытӥсько ресурсный центръёс, соос кылдытэмын ини куд-ог муниципал кылдытъёсын но, вань республиканский сыӵе ресурсный центръёс. Соослы висъяське коньдон федерал центрысь но, и соин валче асьмелэн туж умой луоз, куке луоз асьме катмы, кудӥз ваньзэ сое огазея, шуом, и сётэ инъет. 18-тӥ сессия ужзэ азьланьтоз 10-тӥ толсуре. Соку ик элькунлэн бюджетэз быдэсак кутэмын луыны кулэ. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, «Иворъёс».